Hello. Okay, thank you. Salamat kadagitoy natataer nga Bible School students tayo. Kabali na. Okay. Hey, good morning. Good morning, sir. Madayaw ni Apo, dahil nga agsapa, iti panakaurnong tayo para kada ito nga time iti lecture. Kaya salamat iti council, iti missions, iti Benguet Fellowship nga dangan ang extend ito nga privilege nga kan opportunity nga ag facilitate dito lecture tayo tatta nga aldaw. Karaman ito no malam. Kat adu tayo niya kat kuam mo no ada pa iti pastor dito tano ada kat paikatan nyo. So dati pagtutungtungan tayo kadi. Okay ba yun? Kita nyo man, no, dati pastor nita kaabayo, ta ibaon nyo. Uray pastor nita, ibaon nyo, ijay dapat nga papanan na. Siyak lang timabatid to eh. Karaman pa dagiti workers tayo, dagiti Bible women tayo, and dagiti ngay, Bible school students. Tapno amoyon tibiyag ti pastor, apang kayo jay. Tapno, buno kay yun to eh. Sige. So, madayaw ti Apo, kada ito nga agsapa, kat lecture tayo dito so nga, dito kat, hindi na ganan, gaputan na kat-ado tayo. I hope nga no ada digi activities tayo. Ada ti sumagpamanong activities tayo, participate tayo. Anyway, dito kat han nga formal ti set up tayo kakabsat. Okay? Tinaitad kanyak nga topic kat the relationship of mission and discipleship. And before nga mapantayo ka dito, I'd like to share my testimony regarding missions. Amin tayo kat bunga ti missions. Ang kadi, sino dito itihan nga bunga ti missions? Yan, amin tayo, bunga tayo iti missions. Kaya't nangasawan, kitang tayo damdama jay term nga mission, wano missions. Ada gawin jay ada S na, damad jay awan S na. So nga nukon, matiktik ko, kanya mga talaga ti agpaiso. Jay ada ti S na, wano awan ti S na. Dahito ay inusar ko, ba't awan ti S na? Jay daduma, missions. Baka adado jay missions, baka plural siguro. No. Okay? Siyakat bunga iti mission. Actually, ti parent ko, ni mother ko, iso na iti first Christian iti family me. Siya ti youngest among the 10 siblings. The parents ko, siya ti Kimmot. During the 1960s, napandag iti American missionaries ijay ayan mi. Actually, nagapo kay ijay Ilocos Norte. Particularly ijay Paway. Han nga atok Paway lang. Ayan. So, napan ijay Ilocos Norte nga American missionaries, kadwa man lang dagitoy napan ditoy Benguet area, Baguio and Benguet area. So, jay balay da mother ko iso ti maysa kadagiti nagturungan da nga balay. Nya kat no malagip ko jay istoryada, actually jay maysa nga American missionary kat naipunpod ijayan mi. Tinagan na kat ni Bernice Han. Yan. So nga di manang ko, Bernice tinagan na. Bernice Han. Together with Edith Smith. Yan, Edith Smith. And then the Bannings, Robert Banning. Adapay lang ni Ma'am Banning, ijay Ilocos Norte, ijay anak da. Ngam, ijay balay da nga nagyan. So, through ijay pa nag-stay, di missionaries ijay balay, ijay nga nakamam mo. Ti Apo, di family ni mother ko. Lalo ni mother ko. So natin muna nga Christian ijay family mi. Actually, ang ko nga makuan ni mother ko, natay iso na 83 years old da. Yan, sakti Kimmot. Kaya naawan iso na, 83 years old da. So, DJ Church, ijay Paway, tinagan na kat Paway Hope Baptist Church. Actually, dua iti input up iti missionaries nga
churches ijay Paway area, the Paway Faith Baptist Church and the Paway Hope Baptist Church. So JJT narugyan ijayan mi ijay Paway Hope Baptist Church nga nagbalin nga Paway Lake Fundamental Baptist Church. So salamat the family ni mother ko na reach out iti missionaries. So kunaktab tay produkto ak iti mission. So I came to know the Lord Jesus Christ through J church nga ayan ko, J home church ko. Ngam I was encouraged to enter Bible school because of missions. Iti high school ada iti J church mikat mission-minded church. Ada iti may nga outreach mi nga kaduan ket yang people ti mapmapan. Ijay igit ti baybay. No napang kayo di Paway Sanduns, wano suba Sanduns. Di ti pagnaan mi ti afternoon. Alauna, wano alas 2. From ijay Murdong, mapang kami ijay seashore. So aday ti balbalay, di kami agsuro ti ubing. And then di ti naka-encourage sak nga kunak nga nagpatid iti Kararwa. Talaga nga nagpatid ti Kararwa. Tano saan? Apay bambanugan mi ti kakasjay. Yeah. Ijay nga na-instill ijay panunot ko nga napatid iti Kararwa. Uray ubing, ta ubing garud ti intenda kada kami nga ministry ini. Man ijay ko nga nakuan ijay pusok nga nagpatid iti mission talaga. So hindi na panak seminary, by God's grace kat nalpas ko iti training ko di seminary. Iso nga ti pinilik nga papanan nga pagworkan kat mission. Napanak met lang ijay mission. May nga mission ministry iti home church ko, napanak ijay as the missionary pastor. Eventually, in St. Agnes Church, ijay di nagkamap iti mission ijay China way back 2010. In St. Agnes Church ijay so nga impatik ti family for the sake of missions. Actually, almost 4 years nga impatik ti pamilya gapo iti mission. So I went to Macau, China to be a missionary pastor. And then idi nagsubliak dito kunakadhan ako nga ag pastor. Ngam ada iti maysa nga idi nagawid kami dito Benguetan. Tataga Tuba ni Mrs. ko. Ket ko na agyan tayo ijay Tuba. So napag kami ijay Tuba. So ada iti maysa nga outreach ito Itogon. Particularly ijay Tuwak Gumatdang. Nga ti maysa nga mapmapan ijay nga pastor. Iso nagad maysa nga policeman. Ket at that time nag-apply ako ni J Hope as teacher. So ay bantak pa yun. Hindi mapapang kami ijay habang orayag di ay kwa. Ijay ko nga nakita iti ko nakat siya na train na ijay seminary nga agbalin nga pastor. Ket daytoy nga pulis daytoy. Ngam agpas pastor. So napanjibain kanya nga po nakakababain piman. Siya nga na-train nga agpastor. Daytoy nga maysa nga layman nga police by profession, iso na iti mang trabaho, agsuro ti ubing, ag Sunday school ti adults and young people, agsuro pay ag preach iti worship service. Grabe, kunang kat Lord, agsubliak kunang. So ti mission mo lang tinang pasublikin niya way back 2014. So salamat napatid ti mission. Naging gana tata. Adak iti church nga by the help of the Lord, by the grace of God, that we are planting churches for the glory of the Lord. So dayta iti pusok kakabsat mission. So nga kung naklatay, I hope adamat kumatitay mo yung you appreciate the ministry of missions. Kasi amin tayo bunga iti mission. Amen? Lagi pun tayo kumamat di ay ministry ti missions. Kasi no awan ti ministry ti missions, awan tayo dito eh. It is through the ministry of missions that we came to know the Lord Jesus Christ as our personal Lord and Savior. Without the ministry of missions, we don't know no niya tibiyag tayo tata. So nga, halang nga, dagiti ko mati times nga may tayo lagi pun nga, ay okay, missions emphasis, missions conference. Lagi pun tayo, at times nga kumakapoy tayo, at times nga kasla nga, dagiti kwa itibiyag tayo nga it seems nga awan di ay kunat apathetic tayo no maminsan iti ministry lagi pa masikakat bunga iti mission.
Amen? And that will keep you going. Particularly, data iti mangring iti puso para iti misyon. Yan. So nga, i-extend kanya iti council dito, kung nakatwinanak nga Davos. So nga, praise God, tatanga aldaw, kat mariing tayo. Aglalo kat adatinayon na dito Okay? Adatinayon na. So nga, we are familiar with missions, we are familiar with the topic of about mission, ngam ada dito nayon na, nga iso ti adalan tayo tata. Okay. So, ka-churchmate mo ba dito katugaw mo? Ka-churchmate mo? Ano saan? Awan, narigas tayo sa madan nga wawaray niya. Ngam no, ka-churchmate mo dito katugaw mo, okay, ag marites tayo paibiit. Okay. So nga kung nagtatay, kita nyo no, dati pastor among us, tapaikatin nyo to Well, saklang timabati nga pastor dito Ta pag maritesan nyo, jay church yo. Okay ba yon? Pag maritesan nyo, jay church yo. Ang jay pastor jay church yo. Tapno uray si kakaraman ijay. Okay? So share with your seatmate. I hope the seatmate mo kan churchmate mo, kastoy iti question. What characterizes your church? What characterizes your church? Pagtungtungan nyo, mabalin nga, mas unugan nyo pa Halang ibagakat, ay, the church ta kastoy. Pagtungtungan nyo, no, apay nga na ibagayo nga kasyay. And then, I hope mag-come up kayo iti unanimous nga decision nga, well, the church ta kastoy. Okay? Okay ba yon? So, I will give you 3 to 5 minutes. Nabayag mo siguro dyan 5 minutes. Chika time. Okay? Marites time. Kaya't kitaan tayo dyan church nga nagkapuan tayo. Okay. So, thank you. At hindi kita adat talikod. At marites kayo. Duhan yung nga ka-churchmate, di ay katugtugaw yo, keep quiet na lang. Narigat nga, chismis yung church yung sa body, na member.
Okay, time's up. Doon natin chismis yun. Okay, baka nasubsobraan nyo, kade. I hope na nyo jay pastor ti tinungtong yo, jay church yo, kasi karamang kayo ijay. Nga mabalin nga adati sumagmamano nga tumakder oray talo lang i-share naman no what characterizes his or her church. Hanyo i-mention ng church. Diyan agan ti church, okay? Basta ti bagayo, ti church me, ti church ko, astoy. Okay? Ayos ba? Takitaan tayo man iti itsura ti churches nga ayan tayo. I know we are proud with the J-Church nga ayan tayo. Okay. Sino ti kayat nati volunteer? Daytoy Bible school student tayo kat iawat na J Mike. Iya sadig na kada kayo. Who wants to volunteer? O retalo lang? Kada? Ingato yung manti imayo tapno amumi. Itarwar? Ay, di ay. Okay. Hanyo mention ng tinagan ti church, sir. Okay. Sige, Brad. No, on the pastor, dahil natin mausap, ano ba diya active, ano ba diya maman, ako yung diya sensitious, at makanipay yung study, ang nakawan diya, tutuloy din na kami. Jadi sa diwa kayo yung ano kayo katara. So, kung hindi nasusunod na kami, diya Mother Church, kung tutuloy din diya, ayan din, at nagtutuloy na, so mamaya tayo yung yung awan di mga itutuloy, baka umabot niya ang anak. Okay. Kasi isuman ito natin yung alam tayo, mga sa kung itutuloy. At hamas na kaya so lang admission. Nada admission. Ada macam pemoy-poy, at mga pagbuti sa guys, dia kawasan. Ano katado, kaya po na dyan, absorb nito. Ito sa mga nito ako, ang amin may makikoy-poy ka lang. Ang sansin ay abang mga wis di maidayon ang pinag at ito sa mga teatro at qualified tayo amin. So nga awang ko mati ibagang awan tayo mo ada among tayo amin sa putaran tayo dito bisyo ko ito ang hanggang mati pinansyal na ano agayo yan basa ko naman tati ready ya tadi basa na bisyo awan dia yung may investor awan si Morgan ang pa isu dia mampit nun isu namin kita dia pun Diyos at amo namin panagsige kung gama sa ang nagpapada ang awan di may bagang nababa na vision o ang atso basta suporta dia mga sa bigyan lang may vision ito sa mga kita lang Thank you, Kabsan. Amen. So, in one word, yang tati mayat nga pang-characterize di ay church di kabsat tayo. Continuing. Yeah? Continuing church. Balin di ay. Okay? May kadwa nga volunteer. Nga proud isuna nga isuna kat aday ijay church nga di ay. Sige man, takder yun. Tapno, ipakita yun ang ay, praise God. I belong to this church. Sige. Gitarwar, baka dati makingkayat dita. Diya, talikod kat, kaya kayo lang umasilig dito ay ayan ti ruangan, no kayat yu ti makiparticipate. Diya, kayat na nga mangi-share mat, diya, no anya ti mang characterize diya church nga ayan, diya nga kapsa. Anymore? Dua pa eh. Sige. Ni, as lang diyo amu diya church yo. Ay, diya mat lang. Matig sa tiguyod na diya kaabay na. Ang kami nga ka-churchmate, kani brother dito ay
Ang kami nga nagsinismis, iya pastors ni. Ang pagyaman akmat, I'm very proud nga dati may sa local church nga consistent iti mission. At ti makunaklata ti lugaran nga mapanan isu dapay ti mauman kada tayo nga datayo latahan tayo mat mauman tayo ti mandi kada tayo nga believers. Amen. So, consistent church. Praise God. Okay. Oh, Maudi. Sino ti last? But not the least. Sige. Tatlo. Kita. Nigas lang nga naabak dito yung side. No volleyball ka 2-0. Ay, ijay ka no likod man. Kamsa, ijay likod. At dati naturad nga young man, ijay. Sa akmat niya, aday church nga dati na Drugi na nga ulungan dahil ikaroon ng church. At ang wising team na ulong na tumiter maging capable for me. Ayun. Yan. Praise God. So, nya ti mayat nga term tayo ijay. Brad, nya ti term mo ijay yan? Dati initiative na. Yan. Church nga dati initiative. All right. So, I hope and I pray. Uray no han kayo man naka-share ijay kaabayo, tahan nyo ka churchmate di ay, nga nag-reflect kayo. At daan kayo iti pa ng amiris, no? Kung nagpaiso, ijay church nga ayang ko. Yan. Tapno, ijay tayo nga start. Kitaan tayo, no dahito ikat kasapulan nyo. Kanya? Wenno mas kasapulan nyo. Ang ko'y bagbagahan nyo kasapulan. Kasapulan nyo, wenno mas kasapulan nyo. So, dahito'y topic tayo kat relationship of mission and discipleship. Ada dagiti akong kuna, for example, may isang nga pastor nga kunana nga, ay, hanakon nga agmismission, basta disciple, dagiti nga miyembro. Urehang kami nga agmismission. Adamot iti may isang layman nga nagkuna nga bayam dahil discipleship admission tayo kitde. I do not know no anya iti take you ijay. Anda kayo ba ijay may isa nga kuna na nga bayan nyo pa ita mission. Dito tayo lang unag ti kapilya. Dito tayo lang. Among us lang ag-disciple tayo. Wenno da kayo di ay may isa nga kunamat nga bayam dahil disciple tak dayta tayo kay di ag-mission. So, anyang agpaiso? Mission or discipleship? Nya ti makunayo. No kada kayo, no damagang ka, personally, no si kangay, anya iti-take mo ijay. Okay? So, may kaduamot lang nga reflection, nga inted po tapta nga agsapa. Okay. Now, anya iti relasyon dagito nga duwa. Masapol ba nga agsina da? Wenno masapol agkad-kadwada. Well, kitaan tayo manbit ngamin no anya ti definition. I-define tayo nga umuna no anya iti kayat na nga sa ti mission, ken no anya ti kayat na nga sa ti discipleship. Ag kinontrada ba? Tano ag kinontrada then you take one. Ngam no agkadwada then take them both. Okay ba 'yon? So, masapol amon tayo iti definition kasi napatag ti definition. Ito'y tayo nga mas nga ammo tayo ti aramidan tayo no well defined, no well understood. Ti may nga banag. So nga no maminsan antay mismission tadi tayo ammo kayat nga sa ti mission. Or anmo may bagag mismission kata di mo ammo nga gayam ti mission. Kung magamin ammo nga kasi gayam. Wenno discipleship. Ammo may baga nga ay church me awan discipleship na. Tadi mo ammo ti definition ti discipleship. Wenno unknowingly, unconsciously, kunam kat hanak samot nga na disciple. Nga, the truth is na disciple ka. Ngamin, hamula nga ammo nga di gayam, discipleship. Okay? So, we need to put in our hearts and in our minds, no anya dagitoy. Ano ti kayat na nga sa iti definitions? So nga kanyak, may sa kadagiti challenges nga, ada nga, in my kanyak, i-prepare ko daytoy, which is which? Kasi ada di definition nga, as lang adayo ije daduma. Nga,
intake ko, no anya di ay napadas ko. Okay? I do not know, no dahito yung matitinapadas yun, then you can mabalin agree ka. Wen, dahil tatikit na nga sa wen. Nung kadigiti awan idea na, at least, ada iti rinugyanan tayo nga definition. So, ba't tayo kadigiti definitions? Basahin nyo man, kakabsat, ready? Makita yo? Tapno, amok no, makakita kayo pa iwan saan. Kadi. Sige, mission, ready? Basa! Thank you. For the sake kadagiti adda jay likod nga hanga makabuya daytoy TV, ken kadagiti jay padak ijay nga hanga makakita ti litra, kastoy. Mission is the task, trabaho. Okay? So kayat na nga sa one, this is not a passive one. This is an active one. It's a task of proclaiming the gospel. Yan. Ado ti kunaktat tayo, sige, agchichismis tayo. Ado ti chismis yun sa tatay. Amo yung ti chismis, jay ti term ko, haan nga maditi chismis. Ngam nagbalin lang nga madiga po jay content na. Actual, amo yung kadi jay gospel kan gossip, ada madlaw yo, jay first 3 letters, jay gospel kan gossip parihas. So, di ko nagtatay, anya ba ti English ti chismis? Gossip. So, nga ko nagtatay, haan nga dakas iti chismis. Di content na lang timang pamadi. Kat no ti chismis mo kat mayat, di mayat di chismis. Lalo no dahito gospel ti chismis. Okay. So, kuna na dito, so this is a task proclaiming the gospel. To whom? To every people group. Amoy dahito nga definition, inalak da ito. Tapno, haan lang nga di mentality tayo kat, ay, dito tayo lang binggit. Admission tayo lang dito binggit. Di tayo pa, anti ka ibalo yan. Di tayo lang. No, naipot unay dayta. Naipot unay dayta nga kapanunutan ti mission. Because, the broad meaning of ti sakupan iti mission nga talaga kat it should be all people group. People group. Amo iti people group? Dagiti classification, dagiti nakaurnungan, dagiti tao. This could be the race. Niya? So, hantay laang nga, jay mission kat, ay, jay tayo laang, jay anti kang kanay laang. So, nalawlawa, gayam. So, if you are proclaiming to a people group, then, adakuran na pa'y basit yay. Apang kapay jay sa bali nga people group. Ken dapat addati sa bali pay. Isung ako na ni Jesus Christ in Acts chapter 1 verse 8. Samaria is the other province. Or, the other region. And then, yung pinakasaltak na, isagadan na, and to the uttermost part of the world. So, no mission, di pagtutungtungan tayo, it should be cross-cultural. Amo iti cross-cultural, haan mo nga kailihan, haan mo nga katribuan, ngam you are reaching them through the gospel. That is mission. Iso nga, agmis-mission jay church yo, ti saludsod, baka may parehas yung atribo. Na-mention na tayo ni Pastor Wilmark, no da kayo nga young professional, apang kayo iji abroad, train yourself to be a discipler. Napinda sa diay. Ngam, ada tinamention ni Pastor Tay Kunana, nga agbiro kayo digay OFW ijay. Well, hindi na panak ijay makautsay na. Timod lang, ada diyo nagti-church, Filipinos. Nya, sa pasabali lang, ada Tagalog, ada Bisaya, ada Ilonggo, ada iti, nagkapo dito'y, ayan tayo dito'y binggit, ngam Filipino. Iso nga kunak nga, hanmot lang nga misyon daytoy. Taabay, padakmot nga Pilipino. Tati talaga nga broader sense iti mission is cross-cultural. Iso nga nung mapang kadya abroad, dapat dagiyay tao, ijay nga lugar, dagiyay ti reach out.
No China, Chinese people. No mapangga ijay Saudi Arabia, dagiti Arab people. Haan nga ijay Filipino. Takas lalang extension lang diay. So naadal yon, dagiti iti broader sense iti mission. So this, kunana, people group that has not yet heard. Nagasat tayo dito ito ano maminsan namin anon nga nakaskasabaan, dagiti tattaod to'y. Nga mamuyo ka din, no, anya ti pasad dito binggit nga hampay nga nakasabad ti Ebanghelyo. Ada ba ti idea yun, no, sa dinno diyan nga lugar? Tanong maminsan, ulit-ulitin tayo. Mapantayo man diyan nga lugar. Tunukan, agsardeng tayo, tunukan, sublian tayo manan. So, makikita yon nga, ada ti lapses, ije pan nakaawat tayo ti mission. Takunana ditoy, it should be those people group that has not yet heard the gospel. Okay? Tapno, apay. For what purpose? In order to establish what? Churches. Data. Iso nga dagitoy kakabsat ijay tuba. Kung apang umay kayo ijay kailukanwan mo da. So nga napang kami mat ijay kailukanwan, napang kami ijay La Union. Samot dagitoy kakabsat daan nga ijay ibaloy. Apang kay lagarot ijay kon ibaloy man ti biruken nyo ijay. Lablabsan yun dagay Ilocano kada daduma ijay. Apay nga kararwa dagay. So no maminsan adagay ijay lapta kunate admission tayo ngam adalat ta kan lang na discrimination. So nga dagita itisiputan tayo kasi everybody needs Jesus. Everybody needs Jesus. Hala nga, ibaloy laeng. Yan. Kangkana ilaeng. Iso nga nung maminsan jay mission tayo nagsaltet. Yan, nagsaltet kakabsat. So nga kasi ti kwa tayo ditoy, the very purpose of it is to establish churches among kadagiti nga people group. Okay? So churches that will carry on mission by reaching their culture, okay? Teaching others and sending missionaries out from them. From them. Di dapat. So nga dito iti pinilik. Ano ti daduma pa nga definition iti mission nga isagad kon. Tapno amuyo no anya nga talaga ti essence no ti kahit nga sawad kan kinapatag na iti mission. Kakabsat. So nga, data. And how about the discipleship? Discipleship is a process, a lifelong process of following Jesus and becoming more like Him through obedience, faith, and community. Yan. So, no, kitaan nyo, based from the definition, iti mission, kuno missions, makita tayo dito yung this is a work, parehas lang nga trabaho digitoy, kakabsat. Okay? So, haan nga passive dito yung may sa active yung may sa, parehas lang nga active, nga masapol itrabaho tayo. DJ mission, lifelong mo't lang diyay. Kasi, manutikotam, tapno, sabdan ka nga evangelize. You need to evangelize 100 and then you stop? No. As long as you are breathing, as long as I'm breathing, I need to preach the gospel. So this is a lifelong task ngat lang. Ang kung nga ibagbaga nga, ay, nakasabak amin na kita datan, uston. Gusto nga ko na ni Apostle Paul in Romans chapter 1 verse 16, nagsublita pa verse 14, 15, kuna natin, I am a debtor. To whom? Kadagiti free and slaves, kadagiti educated, itihan nga educated, the barbarians, to the Greeks and to the Jews. Amoy di word nga kunana, I am a debtor. Utang. Amoy ti utang, sino da utang na to'y? Nawan utang mo, ibaga kada utang mo. Ti kararwa ka utang. Ti salakan nga maipasa iti may nga kararwa, utang nga masapul bayadan. Sa lutsod, hanggang kailan tayo nagbayad ti utang? Until our last breath. So, parehas da nga lifelong. Okay? Lifelong. And then, so, haan nga mabaling ako ng, okay, mission. Nag-graduate tayo ti mission. Next level, discipleship. No. They go together. They go together. Iso dahil ti relationship na. Haan mo nga ibaga nga nalpasan ti discipleship class tayo for 3 months. Okay?
Oh, admission tayon. Oh, wrong. Parehas nga lifelong dagita. Okay? Parehas nga lifelong. So, kuna na ditoy, daytoy la ang discipleship, it's a process nga dayjay na sharean tayo ti gospel, ket han lang agpatingga nga believer, no di ket di agbalin iso na nga follower. Follower. So sa bali kay believer, sa bali kay follower. Ngam amin ko mga believer, dapat follower. Awan iti believer nga haan nga follower. Ti saludsod, kasano nga jay believer agbalin nga follower. That's discipleship. Amo ibaga, oh, naisalakang ka, bahala ka tan. It's just like saying, oh, nayanakan, bahala ka nga dumagkal. That's abortion, actually. So nga kunada nga, you cannot separate the two. You cannot separate the two. Kunana, isong ano, you are preaching the gospel, see to it, nga data, nga nakasabaam, kat ma-follow up mo. And we call that discipleship. We call that discipleship. So nga kakabsat, pagkonektaran tayo dito eh. Kasi as dito nga believer, kat agbalin nga follower, and then agbalin iso na nga Christ-like follower of Christ. Okay? Agbalin iso na nga kas kini Kristo. Ijay way nga ag-obey iso na. Iso jay Matthew chapter 28 verse 19. Iko na ni pastor that time. The very commander is to make disciples. Ngam ada iti talo nga ways on how to make disciple iti may nga tao. Kasano tayo nga ramidan iso nga disciple? We need to evangelize them. That's the very start. And then we need to baptize them. Okay? And then number 3, we need to teach them all. Di ti karirigatan. All things that I have commanded you, kuna ni Jesus. Isong ano maminsan, dagiti kapanunutan tayo. Yes, we respect, kaya koon tayo dagiti missionaries tayo. Ngem ada amin parts tayo kakabsat. When ada dagiti kuna ni Apostol Pablo, ada tinagmula, ada tinang sibog. Okay? Sabali di gijay, for example, ni Apostol Pablo, so tinagmula, and then tinagsibog ni Apollos, ngam sino ti nang pabunga ni Apo Diyos. Ngam sino man ti ag-harvest? The church. The church. Iso nga tayo iti makita tayo. Nga, kunana dito, masapol, isuro tayo ida, tapno, anya, ni Apo Diyos mapadayawan, and then, eventually, the church cut, ada nga lumawapay. The word there is the community. Okay? Community. Disciple making. Inayong ko lang dito kasi from time to time, usaragtap-takan into numalam. Anya mo ti disciple making. Actually, the word discipleship is not in the Bible. What? So nga kunayo siguro, hantay nga biblical, no? Discipleship, wala sa Bible yan. Okay? Wala po yan sa Bible, yung discipleship. Pero yung make disciples, or baliktadon tayo, making disciples, when no disciple making, nasa Bible yan. Okay? Matthew chapter 28, verse 19. Make disciples. At yung Biblia diyan. So, anya mo the difference na dito eh. So, kunana, the whole process of conversion, baptism, and obeying the commandments of Jesus. So, dito iti disciple making. So, kuna tayo kat anya nga iti usarin tayo, discipleship o no disciple making. So, depende, parehas naman. Di ba? Parehas naman. So nga, hantayo nga technical unay, nung may ibaga tayo discipleship, it's okay. Daw awan ijay Bible ijay, letra por letra, the disciple making, mas particular. Ada ijay. Ngem, ulitak manan, haan nga, dakes. Apa ijay Sunday school, ada ba ijay Bible? Ada ba ijay Bible ti Sunday school? Awan mo, napapay sa term tayo. It's okay. Discipleship is okay nga term diay. Okay? So, dahil kakabsan. No, mapantayo. Introduction lang dagito. Itagure kag malmalum tayo pa inumalum. Okay. Mabalin nyo ti, ibagbagan nyo ibagbagan nga may I go out sir. No, makaruruwar kayo. No, adati, aramidan nyo biit.
So, mission and discipleship are essential part of what God desires to do through us. Naglagi pa tayo dito eh. Dagito'y tidwa nga takyag ni Apo Jesus. If I will use that illustration. Dagito'y tidwa nga takyag ni Apo Jesus nga mangitrabaho, ititrabaho na through us. Kaya't na nasawan, daytoy iti usaran ni Apo Diyos iti may nga church. Nga masapol i-work out tayo. Haan nga daytoy discipleship lang, haan lang mat nga daytoy mission lang. Masapol duwa ti aggaraw. So, as he said in his word in Matthew 16 verse 18, kuna ni Jesus, upon this rock, referring to himself, I will build my church. Ngam, hindi na pa ni Apo Jesus sanjay langit, sinungay. So nga ko na dyan, Matthew 28:19, go! Okay? And make disciples. So the Great Commission should go together with the kingdom expansion. Dito iti masapol nga, agkad kadwa. So nga, tapno ijay terms tayo. Ijay term tayo nga maawatan tayo. We call it, okay? We call it, dito ijay disciple making and church planting. Well, church planting. Kasi, nusubyan ang definition ti mission, anya ti very goal iti mission, to plant churches, to establish churches. So, church planting actually, iti rason, no apay nga, adda iti mission, kan adda ti discipleship. May sa kadag iti rinabaho ni Apo Diyos iti church, nga ayang ko tatakat, we started the discipleship. Anak mo't nga matiti mission, tas siya katbunga na akti mission. And I love missions. Yung kunak, agsardan tayo pa man, aguray. Kunak, agtutungtong tayo man. Kunak. So, anya ti makunayo. Agkaroon tayo man ti intentional discipleship dito yung church. So that time, kunak dagay ito'y kakadwak, na inamin dalang mo't idi naglablabasan nga tawon. Kunak agad di ibagbagam idi pastor. Alanganin kami kung ka. Alanganin da kano di ibagbagak kasi uray so dawan idea da. Honestly, uray siyak awan idea. Ngam I dare. Diner ko, kunak, ano sa nyo siyak? I will go by the book. By the book. Awan experience ko dito. Ngam, I will go by the book. Adalog di libro, and then, ano sa nyo? Pagsursuruan tayo. Kasi oray so, dahanda nga na formal, na disciple. Dahanda nga na intentionally disciple. Oray siya. So nga kunak, okay. Magtutungtong tayo. So nang pili ak iti sumagmamano nga kakabsat, nga amok nga matalep. Yeah. So kunak, okay. Ngum gayam, ijay minda. Kunadakat, anya da ito ibagbaga ti pastor. Anya da ito ipapaaramid na kada tayo. Awan idea da, iso nga oray sak, awan idea. Iso nga, sige, let's there. For God will help us. God will lead us. Eventually, 2017, kunakat we start. So nag-start kami, kakabsan. Awan iti plano may iti church planting. Do, at that time, at dati mahisan nga mission mi. Ijay Taloy Norte. Ngam, awan jay additional expansion. Basta kung nakasige, ag-disciple tayo. Amo yung kakabsat, as we are doing discipleship, God led us into church planting. Church planting! Dahil iti nangipanan ni Apo Diyos kada kami as we are doing discipleship. Iso nga kakabsat, kung nagkaroon, nung kitaan tayo ti trabaho ti Apo, at dati duwa nga kayat ng aramidan tayo. Doing missions, and doing discipleship at the same time. Dahil iti masapul tayo nga siputan dito. Kasi dahito iti talaga nga ni Apo Diyos kat, dahito iti desire na nga aramidan through your church. Okay? Yan. So as disciples of Jesus, we are simultaneously sent to live on mission, and living on mission is part of what it means to be disciple. Ayan. So biblically, there is no such thing as disciple who does not live in mission. Naglagay pa nyo dito
Awan ti disciple nga agmismisyon. Tano matis disciple ka, ti resulta na day ta agmismisyon ka. Okay? Iso nga, apay nga ta? Tilang ba, adabat ti talaga nga certain church nga mission-minded church? I don't think so. Amin nga local churches kat dapat agmismisyon. Tila ang kurang, awan ti agdis-disciple. Kaday dyan nga church, iso nga awan ti expansion. Iso dyan ko nagtatay, what characterizes your church? What characterizes your church? Is it a multiplying church? Is it a growing church? Is it an expanding church? Is it an extending church? Apay? Apay nga ta? Nantoy? Ada iti kurang nga maysa. Ada iti kurang nga masapul isabay. Tapno, matungpal jay pagayatan ni Apo Diyos. So, there is no such thing as disciple who does not live in mission. As Christ was sent for us, we have been sent to the world around us. Okay? So dapat data iti ipantayo. So the challenge kakabsat daytoy. Live on mission as we are being discipled, and we must continually disciple others as they live on mission. Okay? Kaya the challenge kada tayo amin. Han mo nga panpansin na deta kaabay mo. Sika, ti kasasaok tata. Han mo nga pampanunutan ni pastor mo. Han mo pampanunutan di church worker yu di church. Sika, ti katungtungtong ko tata. Kuna ni Apo Diyos kadata, kengka kanyak, kuna na masapol, agbiyak ka, nga mangiwaragawag ti Ebanghelyo. Hanlaeng, nga kadagiti kalugaran ta, no dikat, kadagiti amin, nga madanon ta, nga tattao. Ket, nyati kuna na ijay, as nga aramidan tarita, kuna na ijay, masapol ket, we disciple others. Tapno iso damat agbiagda to reach out others. Discipleship is the key. Tapno iti maysa nga simbaan kakabsat ket on fire iti missions. Dapat discipleship. Ada iti kuna ni Ivan Marty, kuna na dito, making disciples who make disciples is vital part to mission by equipping disciple makers who reproduce and build the church through generations. Kakabsat, kuna karon ni Dr. Paul Chu, an nga propeta iso, nakam ko na nakat, I believe with all my heart, this is the last century. This is the last century. Christ is coming. Adata yon iti murdom, iti maudi, nga panawon dito'y lubungan. So, anyarami doon tayo. Hantay mo makamisyon, apay, tawan discipleship. Iso ka masapol, aggaraw-garaw tayo. Tata, key person dagiti pastors tayo iti church. Ngamlaglagi pan tayo daytoy. Masapol, individually, sold out tayo nag-disciple. Masapol, sold out tayo nag-disciple. Or else, umayon, iti panagsubli ni Apo Jesucristo. Kat ado ti mabati. So dito iti challenge kada tayo. Na masapol, we make disciples as we are doing missions. We need to make disciples who will make disciples also. Okay? Tapno ti trabaho ni Apo Diyos that even the gates of Hades or hell will not prevent it. Can you imagine the kingdom of Jesus here on earth? Nga uray kano iti ruangan ti impyerno han nga malapdan ti panaglawanan. Iti community yo, makita yo ba di expansion iti gospel? Kakabsat? Oh, hantay yo matadayon. Iti community nga ayan yo, di barangay nga ayan yo. Makita yo ti panag-spread ti gospel ijay? Well, who will spread the gospel? DJ church nga dayjay. So dayjay iti challenge kada tayo kakabsat. Another thing no pagkaduan tayo dito mission and discipleship. Daytoy, mission and discipleship accelerate the spread of the gospel. Amoy jay word nga accelerate. So nga ijay lugan, adati talo nga pedal ijay, no manual.
No matic, duwalang ti pedal na dijay. Jay may isang nga pedal ijay. Mauawagan nga accelerator. Anya ti usar ti accelerator. Kada kay jay adalugan na. Ha? Pang-stop? Accelerate means pang-papardas. Iso na kahit mo na parpardas, badagam nga gusto. Naging gana nga tungkwak. Ang kadi. Ngayon you see, the accelerator helps to what? Mas pardas. Iso nga ano ko na abi nga tangag bismisyon kami jay church yung kasana bunto. Amoy no apay kasi kurang jay may isa. Apay ag discipleship kami jay church yung kasana bunto lata. Haan na nga agsabsabay. Dapat agsabay datapno na pardas. Anya aglalo ti papardasan tayo kakabsat. The spread of the gospel. The spread of the gospel. Iso nga gusto jay ko na ni pastor, we need to be united in spreading the gospel. Haan nga jay, bahala kayo ta. Mangamong kayo ta. No, iso karon nga amin tayo, if you belong to the Church of Christ, no sika kat miyembro ti Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Apo Jesu Cristo, you are part. You have part. Sika kat masapol ang pa-disciple, tapno agbaling ka nga disciple maker, at the same time, we need to do missions. Iso jay kon kunak jay church, kunak oray basit kayo nga mabati ditoy unag ti kapilya. No ado kayo nga rumwa mas naragragsak ti Apo. Moy jay church jay palina basit lang. Kas iti community church nga yan tayo babasit. Moy no data iti barbarangay babasit. No iti seating capacity jay church basit. Ngam ado ti rumwa. Ado ti rumwa. Napintas nga buy-buyan no maminsan no kasoy, nagmayat napumpun no ti salodsod. Sino rimwa? Nagmaya nga buyain so nga dagitoy papastor tayo. No maminsan, do ado makikita da nga agtugtugaw, kalanap nagdan. Very selfish. Rumwar. Domingo garot pastor di umay kami. Admission kayo tay jeti papananda. Suro ti ubing ijay. Ang ajay agtugtugaw datoy latan nga malmalan. Dahil kati dapat, iso nga ijay church tayo, hatay nga pakampante nga, mayat, ado tayo. Yes, natugawan na aming nga tugaw. Isalonsod, sino rimuan? So masapol kakabsat, we need to spread the gospel. Okay, we need to, masapol, accelerated. And as new believers become disciples, so make other disciples, resulting in new faith communities, churches. Okay, outreaches, mission works. Diay iti agbalin nga effect na to continue the cycle until the end of days. Cycle. We disciple for missions, and at the mission, we disciple those who are in missions. And then, agrikrikos diay. Naparpardas iti panagwaras iti ebanghelyo. Kakabsat, ijay churches yo. I hope and I pray, ulitak manan, your pastor is the key person there. Nuhan na kayo nga disciplean nyo ti Baguio. Okay ba yun? When you look for someone to disciple you in the church, nakita yun di nanang, da kayo nga naupubing nga ladies, you go. Kadigyan na natataangan nga nanang. Mabalin, ante, mabalin, lola. Sursuruan nakman. Same, dagi lolo, dagi uncle. Kadata dagi pinububing nga young men. You look for someone to disciple you. Or else, meeting kayo di church, kunayo, what if pastor? Institutionalize tayo iti discipleship. Kasi baka, di pastor kat, ayun niya, kung nanagaya, magururay lang ganti suggestion. Okay? Takada kami nga papastor, we are willing to learn. Anbad nga di ko na, papati medyahaan. Tradition tayo, di dati. Amoy tatang, the talk of the town is the word discipleship. Amin kami nga papastoryo, aware kami ditan. Ngam maminsan, no, awan ti i-impressyo kada kami nga, pastor, kaya't kumanti ma-disciple. No, kunayo kat, talaga nga jay pastor kat agkap ka pa. Nga ta, kaya't nga ta ti ma-disciple na gito yung membro.
uno saan. Ngam no ibaga tayo, hen, ni pastor agaramid iti way, tapno, okay, institutionalize tayo dito yung discipleship. Agaramid tayo iti, i-work out. I do believe i-work out di pastor yun dihay. Ngam kadag iti awan ti pastor na nga churches, da kayo nga men. Da kayo nga men. Ikas tayo dihay. Nakalawlawa kami ni discipleship, isungahan ko nga kaya nga isao amin, natangal daw. Ngam, I do believe your pastor knows discipleship. Iso nga, masapol, pastor, mabalin, da kami, uray talo kami lang, bugyan na kami. Balay mo, makita jay church ka, mayat gayam, da kami mat. Di ba? So, kas jay dapat. So, dayta iti masapol nga mapaspasama ko may jay church, nga ayan tayo. Kasi, daytoy iti dua nga takyag ni Apo Jesus. Tapno iti pagayatan na to build His church and to spread the gospel to the uttermost part of the earth. Kat matumban. Don't be passive. Iso nga, level you, nga lay people, ibagbagak ka na kayo dayto yan. Don't be passive. Hanyo nga, urayan tayo ni pastor, niya ibaga na. Why not ibagayo kat nasayaat mo? Ang kadi, apa yan yung ibagagamin? Ibagayo kada kami. Tapno amo mimat nga ay, kahit gayam ni brother, ni sister, sige, mangrugi tayo. Tas jay, tanong maminsan, jay, muyo kada kami nga papastor, kat aglalo no, dati kabut-butang mi kada kayo, kala nga, ay, tumatal na tayo na lang. Awan. Puwera apa, bebe, antayon. So nga, do we have that burden to do missions, we have that burden to do discipleship, let us know from you, lay people, that you want to be discipled because you want to be used by God. Tapno, daytoy iglesia na, ket ag-expand. Okay? Please, help us. So yan. So, a church that is serious about discipleship provides mission opportunities. Yes. Hanggang papadati churches, each church is unique. Nga amoyo, hanggang baga ni Apo Jesus nga, ada iti church lang to nga haan nga ag-expand. Ada mo ti church nga ag-expand. Where can you find that in the Bible? Ada pa pakakitam di Biblia nga, dahito nga lang nga church sa ag-expand, dahito nga church nga ag-expand. No. I believe if this is my church, dahito ti church ni Jesus, apay hangat nga kayat ni Jesus nga ag-expand ti church na? I don't think so. Kayak ni Apo Jesus nga ag-expand ti church na. So every church is a potential mission church planting church. Kasi if we are serious with discipleship, God eventually will lead us to mission opportunities. Okay? Hala nga para kada kayo na church members. No dikat for the benefit of those. Hala nga dagi para kada tao no dikat uray sika nga maususar, it will benefit you. Okay? Kahit mo ba nga benefit ka iti church, kayat mo ba nga ag-benefit ti church kin ka? Do you have that desire? Nga agganan siya ti church kin ka, kan agganan siya kamat, babaan ti church? Ada ba tarigagay tayo nga kasi kakabsa? Basta nga awan sa. So nga, sapay kumatahan tayo nga guilty, jay ko na nga, manunto nga tati star, ijay crown ko, no, not one, kuna na jay kansyon. Ag-desire tayo, ag-tarigagay tayo, jay kamamayatanan. We are speaking here about eternity. Kung ano, 1 million years lang di pagtutungtungan tayo dito, agpating di 1 million years. Kung ano, 1 billion years ang pagtutungtungan tayo dito, agpating di 1 billion years. We're talking here about eternity. We are investing in eternity, and the best investment is soul. Kararuwa kakabsat, iti kapipintasan nga investment. Iti daytoy nga biyan. Ito nga dawagan ni Apo Diyos, mano hektarya ti daga mi jay daga. Mano nga digits jay bangko, portam jay bangko, I do believe with all my heart. God will account, no? Accountant nanto da tayo kat kunana kat how many souls have you brought at my faith? Aday ti may sa nga diakono.
Sorry, Diakono ang this is a true story. Ang kususarin na ito, matematik ti Diakono, niya ka. Ada ti may isang Diakono at his deathbed. Matmatayon. Kat kuna na, payaban nyo man ni pastor. So inayaban na ni pastor. So nakita jay pastor, iti sumangpet, talagang nagado, iti nakasaksakin kuha na ng kaya na pa iti ang sao. Kuna na pastor, kimpayab ka, tadati kayat kung ibagaking ka. Pastor, to be honest, haanak nga mabuteng nga matay. Haanak nga mabuteng nga matay. Amok ni Apo Jesu Cristo as my personal Lord and Savior. I'm assured of my salvation. But I am ashamed to die. Mabainak nga matay. Kakabsat, sapay kumata, kunata yumat. Lord, thank you, hanak nga mabutang nga matay. Alaan na kata, okay. Ngam sapay kumata, hantay nga ibagbaga nga, Lord, sampay kumata mabainak, Lord. Awan man piman ti imbagbaga sa ipot nagbiagag di tarabaw ti daga, apay Lord. Mabainak, na sumangking ka. Kakabsat, niya ngay, iti mang ikat tibain, na sumangot tayo to kini Kristo Jesus. Nya, amoy iti mang ikat tibain tayo to, na sumangot tayo kini Kristo, jay kakaiso na nga, dalaan tayo to jay langit. Amoy iti dalaan tayo jay langit, kararwa lang. Babaan ti panangusar king ka ni Apo Diyos. Ngay bingay mo ti kararwa ka dahi nga tao ken. Praise God, dinisciple mo ba? Iso nga, ni, adapay gayam dito, apom dito, ti pamatiwan, apok, ni adapay ga mapok ti tumang. Ayos, mayat apay. Tajay di dinisciple mo, nang disciple mo. Ket adupay ti dinisciple, dati among may salaan. Tell me, mano iti reward ni Andrew, ijay langit nga ta. Do you know Andrew? Ni Andres? Ni Andres, haan nga talagang nonchalant nga kung kunada na gito'y young people tata. Nonchalant. Niya da nonchalant. Nonchalant. Okay. Okay. Natal na lang. Natal na ni Andrew. Ngam, he brought Simon Peter to the Lord Jesus Christ. And in Acts chapter 2, when Peter preached the gospel, at one moment, 3,000 souls got saved. Tell me, sino ti akin na po jay 3,000? The name Andrew. Why? He brought his brother Peter to the Lord. Kakabsata mo ibagbaga nga, ayo, may samad dito yung nadalak. Disciple ang kide. Kita, baka na-regret tapay nga mga sabang musika. And then, kuna ni Ray Boltz, mo jay kanta ni Ray Boltz, thank you. Adan to ti umay jay langit, with that imagination nga kuna naka thank you. Thank you. Sino ka? Kuna tayon to siguro, ba't amo tayon to? Sino ka? Gapuking ka. Namamok ni Apo Jesus. We do not know them. We do not know them directly, but if we disciple those whom we have preached the gospel, adumot ti kasabaan danto, and you are one of the beneficiaries of it. Diyan ti mayat na no discipleship, kakabsa. Taala nga jay si kala, sige, kasaba ka nga kasaba, may mayat mat no jay kinasaba, ang disciple ay wanam, tapno iso nakat sumurot mat kini Kristo, tapno aramidan na mat jay nakita na nga, aramidam iti daduma, and then eventually, naglawan iti trabaho ti Apo. That's discipleship. Ibagbagak lang dagito yan kasi hangkon nga mabinsa-binsa. Di ay talaga nga, anya ba ti discipleship? Ibagbagak di pinaka-picture no ag disciple tayo. This is a process nga ti maysa nga tao nga makamamukin ni Kristo ket tulungan tayo nga sumurot kini Kristo. Dahil iti discipleship. So mission opportunities in reality are simultaneous, okay, with discipleship opportunities. So as you do missions, God will lead you to disciple. And as you are discipling, God will lead you to do missions. Ang parihas na dagita, ang kagkadwa na dagita. So nga dati may isang ubing nga nagsaludsod, anya ti napatpatid nga payak ti bilin, kanawan kanigid. Tell me,
Uno, nohang kayo nakakita ti bilit. Anya ti napatpatag nga payak ti eroplano, kanawang kanigit. Nakakita kayo ti eroplano may sa ti payak na. Nakakita kayo ti bilit nga may sa ti payak na nga tumaytayab. Both are important. Well, ano ibagbaga nga, sige, mission tayo lang nga, mission. Bayam tayo ta disciple. Haan mo nga, no, discipleship tayo kiti, bayaan nyo ba yung mission? No, they go together. As you are doing missions, God will lead you to discipleship opportunities. And as you are discipling others, dahil nga tao kat mabalin nga mission. See that? Duwa nga benefits at the same time. Kasi nyo dahil so nga, kakabsat, kasapulan tayo nga talaga nga itrabaho dahito. Okay. So, naging gana tayo lang alas 12, kat ang patingga pa ijay, tatuno malam, tungtungan tayo dahito may papan iti dahito. Discipleship as the basic foundation of church planting. Okay ba? So, tuno malam daytan, ngam mapantayo man, baka dalang iti concern nyo. Ito no malam, kakabsat, mayat ngayon no, damat lang iti forum. Tata ito iti met na ti lecture, han nga haanak nga master dito, yung pag titinulungan tayo, baka damat lang di kakadwak, kakabsat dita nga ada iti experience na, kan knowledge na may bapandag ito, kayat yung adamagan, then pag titinulungan tayo nga, ado ti kayat ko nga ibaga kada kayo nga haang ko nga kayat mo't lang saklang ti agsaot toy, udi kat kayat ko itadang kayo mo't ti gundaway nga agsaludsod, mangibagamot no anya di kapapadasan nyo, ta agsisinuro tayo. That is discipleship anyway. So nga mapantayo lang iti open forum. Okay. Ulita ka, anak nga master dito, no nya di kabalak, itulong ko, kat no anda di kakabsat nga makatulong mo't lang, then feel free nga ibagayo nga additional kasya, and then mabalin tayo nga pagkukuan. Tinungtong tayo lang may papandito iti definition, iti discipleship and mission, at the same time no anya iti part da, iti panakaitungpal iti panggap ni Apo Diyos. Sige, any question? Dati kayat yung adamagan, kakabsan, wano comment, wano clarification. Okay? Except objection. Okay? Sige. Dahito yan, tigundaway tayo nga agsisinuro. Sige. Agsisinuro tayo. Sige. Dati mic dito iya sa dagda itaayan nyo no kayat yung dati kayat yung damagan, klaruan, except objection. Sige. Okay, kakabsat, dapat time tayo, dapat 15 minutes tayo before 12. Nga medyo nawaya pa mat. Okay. Any question? Clarification? Baka dati hangko nga na ilawlawag nga na ibaga nga nakita yun ta. Please let me know. Sige, sige. Astoy, so nga maminsan, madidan ti ag Sunday School ijay church. Amoy ti Sunday School ko majay church. Open ko majay for question and answer after the topic, uno lesson. Ang tatangkad di, kasi lang nga very passive nga, awat, tumatal na latan. Tayo mo, no, naawatan, uno na naawatan. So nga, please man, cooperate. We can learn from each other, kakabsat. Wait. Ay, ada, dani kabsat. Sige. Tapag titinulungan tayo. Hello. Well, pasensya kayo nga, personalan na ito yung pastor niya. Mayat sa diyan, minsan, nagdunggan ni pastor tidak, hasta pastor, minsan, kaya ko yung tatay nga, Sunday school gamin, kaya, oy, as labat lang ako, minsan, awan tiyak sa lungsod gamin, so minsan, kaya dapat kumay, diya kami ang adal, Sunday school. So ako amo, isusunod na dito mga pastor ti discipleship. Ijay just kas lang awan magti kasi tapos dapat kapis awan ti parlament. So kasayang siguro nga ada giti pa pastor ang ada dumahan mat amin. Kasi ako mati usaran data ano makita kami ti Kristiyano na tao.
as lang anak magdala nga tugaw agawin, as lang kasniyan, simbahan tayo television. Well, isa nga, tap na masupuntaran ko mga television, no, lagi niya puso tayo kay Martans, diba? Pastor. Thank you, Kamsat. Well, data iti sentimiento yo, lay people, kat inbihap ka dagi kakadwa, kat dispensaran na kami, no kasbilang, niya. Ngam, day ko naktatay matlaan, makati pastor tayo kat nakikiramdam. Kasi kada kami, nga papastoryo, kuha kami, na-expose kami tatan, dito day ko na tayo nga, daman ti uso, niya. No, daman ti uso tata discipleship. Iso nga awan ti pastor nga handa nga ammo daytoy. Dati background na dayto yan. Ngam di ay laeng baka nakikiramdam nga awumot gamin ti mangibaga ta numaminsan kada kami nga papastor. Okay, numaminsan ket kasla nga agal-alanganin kami nga mangiaramid ti maysa nga aramid. Kami magpapada ti personalidad saket idi ko nak idi 2017 jay church. Talaga nga tinurturadak nga imbaga nga haang ko nga ammo daytoy. I honestly accept that. Haang ko nga ammo daytoy discipleship. Ngam no kadwaan dak, sige, aramidan tayo. Dayta. So nga maminsan, no makita jay pastor kat makita na jay kasla nga support yo. Oray talo kayo laeng. Uno upat kayo laeng nga sige pagtitunulagan tayo man kakabsat nga approachan tayo ni pastor kat ibaga tayo nga pastor. Sige man ta ipadas tayo dyan discipleship. No kasi ti approach tayo, ma-encourage si pastor. Ta uray siguro iso na kaagur uray lang jay di ay han na may turad nga ibaga. Ngam no kuha ko makat mayat ko mga nga iturturad na nga ibaga. So nga please lay people iso garon nga da kayo ti sinangok tata kasi ibagbagak jay puso mi. In behalf injay puso ti pastoryo kastoy no makita mi nga uray hanat necessary aming kayo num adda ti mang stand out injay church nga kunayo nga sige man ipadas tayo man dayta discipleship intentionally then da kami nga pastor ket maragsakan kami nga tumulong kan aramidan mi no anya man jay kabalinan mi nga aramidan amo iti discipleship gamin no maminsan gaputa daytoy ka lifelong process sapay kumatahang kinasadot jay pastor. Ako na nako delikado dayta. Dagdag trabaho dayta. Baka kasjay mat. Do ipadas yo lang. Ipadas yo, please. So nga approach us. Dayjay iti maibagak nga practical nga mabalin nyo nga pangtulong kada kami for the sake iti church ni Apo Jesus. Please approach us. Hanyo nga kunan nga nagdakkel dayjay didin nga nagbaetan tayo. Hanyo ko mga kitkitan nga kasjay. Please, iso nga kakabsat, day lang ti mabaling ko nga maibaga nga very practical nga mabaling nga solusyonan ijay church. Halang ijay church ni Kabsat, no di kat uray ijay churches nga ayan tayo. Kakabsat. Kat no awan ti pastor ijay church yo, mabalin nga you look for a pastor. Mabalin jay senior pastor nga ng outreach. Iso ti approach nyo. Pastor, na kami man ijay outreach kat mabalin, tulungan na kami man. Dayta discipleship nga dayta. Kasi kunak nga rod, haang ko nga maisuro amin kada kayo tatang agmalam. Masapul ijay church iti mangisuro kada kayo. Ibagbagak nga napintas si discipleship. Nakamay-mayat. Very enjoying and exciting. Ibagbagak dayta ta mapadpadasan mi. So nga, please, thank you very much, Brad. At least kat imbagam dayta nga sentimiento kat hala nga siguro ni Brad ti ada iti akin rik na tigas jay mabalin adda pay ken adu kada kayo ti akin rik na tigas jay. Thank you very much for that honest nga suggestion ken panangi pariknamot iti rik nayo. Any more? Ada pay? So gaputa dayjay sa lunsod ni Kabsat ket jay kada kami nga pastor saklang titimakder dito yan ay adat to ni brother. Sige. Pasensya tangko amo amin naganyo niya basta brother. Numot babae sister kas dayon. Sige. Sige Brad. Wala pa po talaga pinakafuka. Ang siguro. Kulen ka baka mangag jay pastor mo ijay baba.
Ay, kada joke lang. Right. Ayan po nga, church. Sige bro. Dapat damagat pastor ke panggil television. Untuk dati at peso. Terus dari sekolah di discipleship. Terus ko nga urong kami, disciple kami. Division. Itu belakang kada kami. Awan iti pag-ibagan mo kasano kami nga mission. Second nga datoy. Ada invite ng pastor me na more on mission. At as pa isang senior tayo nga. At senior na kaya mga tayo. I-analyze ko. Nung pumanaw na ni pastor me na mission at tumugat. Pumanaw sa manan na ni pastor me. Nung ang mission, kaya ko na yung katag na importante di mission. At naalak as blessing kita yung mission ng pagkapanan din ni pastor me. Nag-prosper. Although ada tulong kayo kay Ayami, sakan kami, kabulbisigan, kabulbisigan kami, kalau kita waktu sa ulo, sumapat di pastor ni, at istoryan na tinapanan na, amin na tinapanan na, at karat sa kanak untuk kena awan nga di damu bago bilang baik pastor ni, wawan tu pastor ni, ada tibawon na kalimin lang, ulo didikon, pas lagi kan batis payaan, ini itanta, di palawang-lawang dari panggaga division, ya pala yung tatay lang. No, imbaga di pastor, papanak kayo na kwa, takdiso tayo, magwag tayo, maratsa ka na. Na, oray no, yung may nga aksuno kada kami, oray kas na matuturo, aksuno, umal alip takak, Amen. mga tinagag takambok ni pastor ni, adat division, na mapapatis na lumang lugar. So, yata yung tinakawag ito mission. Ba't hindi pinagtugaw ko na mati. First, na upay lang na mission. Hindi, ito yung na magpusuan. Salamat niya ako. Ba't tayo guro nak dito'y, nabayak ka mag-fellowship. Nabayak ka ng fellowship. Mga nabitisyon tayo ako. Siya, at yung nabitisyon. Ito yung mayak. Kaya nagkulit yung pala. Salamat din ako Diyos. Salamat ka na kayo. Okay ba pala kinagaan ko? Ano? Labagan yung itong kinako Diyos. Thank you, Brad. When, dito ti realidad, actually, no malam tungtungat niya. Ti realidad tata, no agur uray tayo, iti pastor, nga maggapo, iti training schools tayo, seminary. Amoyo di intern mi tata, duduwada nga intern tata nga school year. Napanjay may sa jayan mi, di may sa napanjay bukid nun. Tata, ada iti dakkel nga problema tata iti supply. Okay? Jay demand iti economics. Okay, jay demand iti ministry, ada tayon iti panaglawa iti trabaho ti Apo. Ngam iti supply, basta iti pastor nga maggabgab po iti training schools tayo. Oh, kala dayto italtalo ti taltalo ba? Jay naggapo iti buntok nga nag-graduate. Oh, taltalo. Si talo lang nga church di ay. No pay home church na nga di na panana de, hamal lang nga mission church ti na panana. So you see, tataan na ti solusyon. Itulog tayo ba nga kasi lata ti trend? Kasi ti dapat nga ramiden tayo, agpa-disciple tayo. Numen ka, agpa-disciple ka, tapno. Supusupam, dahil jay kinakurang iti mga kasaba. Iso dahil tayo iti may sa adotimen tayo. Ngam, isaludsod. Capable da ba? Nga mga ramid? Kadagay jay dapat nga ramiden da, tapno iti trabaho ti Apo kat agtultuloy. Deti question. Uri addamen din ano nga capable, tahan nga na disciple. Deti problema.
Iso tat kakabsat, haan tayo ko mga pampanunutan nga, aguray tayo pa Bible School. Kakabsat, awanen. Bible School tayo tatan. For example, ang kung ilaglaglag iti nagapwak nga seminary nga at nga paiso timen nga nag-eskwela ijay ngam niya pay nagudwa pang pastor jay maysa pang maestro maten jay maysa. Isu nga kunak nga ay dayto yan. Adu nga paiso ti lalaki jay seminary nga at adu mo jay maestro. Kaysa jay ag pastor. So kunak ken jay Bible School student mi hanggang nga masulsulisog nga ag shift ta or else pull out ang kanta. Kunak ta no maminsan di adda jay seminary. Privilege la kuman di kina maestro adamot kita sa baling nga eskwelaan kahit mo maestro diditakan. Pribilehiyo ti mapan seminaryo. Ngem tapta ti Madina dagay jay met kakadwa nga adipon ti Apo kay kayat damot jay at maestro kami na lang. Stressful ti pastor. Kayo nga mapapan jay seminaryo no kas jay young people ban. Ado ti pag-eskwelaan dita ti maestro, mestra. Ano yak lalo jay maestro. Jay kayo, na kayo mapapan jay seminar. Tapnoha nga matikaw jay. Di nagapumod seminary daytoy. Haan, maestro lang dayta ay so. Kunada pa yun. Kunak lang no, pastor ti agragraduar lang ijay seminaryo pagay kay maestro. So nga, dayta ti reality. So nga, please, ijay local churches tayo. Disciple yourself. No, mang disciple kada kayo. Okay? Uno, let somebody disciple you. Aglalo kada tayo ngamen. Please, tumakder tayo. Haan nga dayjay, itulok tayo nga. Sikan sister, timang Sunday school sister. Ni, sikat ti lalaki ka, tumakder ka Kat, dapat ada ti motivation tayo gamin nga. Da tayo ngamen, dapat pausar tayo ti Apo. Amen? Haan lang nga song leader. Haan lang nga para ala ti offering. Nya? Kasano nga tanga agpaiso ti mang-share mo dito may nga bersikulo nga daytoy. Dapat ket amumod di ay. Tapno awang nga talagan ang simang pod na yaban yung nga pastor di church ket kunayo nga kakabsat awan mo di simang pod nga pastor naplatansa gawid tayon. Haan. Sige, ano sandak ta agpritsa. Kuna pa So nga kasi dapaten. Tano di pa ilang seminary ti apan yung nga orayan nga pagponti pastoryo. Wanen, kakabsat, taltalo nagapu jay buntok, dodowa nagapu BBSI, nya nga iti papananda diay, limlima nga church. Upat nga taon nga nag-eskwela di jay seminary, limlima nga church. Ti ma-accommodate da tatanga panag-graduate na. Nya nga itulok tayo diay, tapno lang matipod iti expansion iti trabaho ti Apo, haan. Masapol, ag-stand out tayo, let's disciple one another. Suruan tayo titunggal maysa, agsisinuro tayo, tapno sarin na tayo ni Apo Diyos kat masaparan tayo, iti panaglawat ti trabaho ni Apo Diyos. Same with the ladies. Well, nyoro rayon jay, Bible woman kuma. Amuyo ti agsuro ti ubing. Suro kayo ti ubing, hala nga paraluto. Well, may di paraluto, nga magsuro kayo na o nagsuro. Pakanta kayo, kasjay. So, please, let's be practical here. Hanin nga ideal nga gururay kayo ti aggapu jay seminary. Take it the ideal tata, titumpak tata nga tiyempo, disciple your people inside the church. Tapno iso dati, adda nga mausap. Well, so, ayan po. So, thank you very much. Alas 12. Ito no malam, isagana yun sa lunsod yun, medyo itidadakto ti adado nga time di pa nagsaludsod. Thank you, kadigay kakabsat nga imay. Nang extend itirignayo, ti kapanunutan nyo, experiences nyo, kat I hope and I pray adat isang kabasit nga naisublik nga practical nga aramidan nyo tapno masolusyonan nyo dayta nga concern nyo. At kararagtay garudan. Lord, we thank you for this opportunity to learn. Apo Diyos, giyamang kami for the reminder also nga ada kami Apo iti murdong. Iti tiyempo nga asadagan nga agsubli ni Apo Isu Kristo. Ket ti pagayatam nga iti entero nga daga, iti entero nga lubong, ket makasabaan iti ebanghelyo, ket masapol nga double time man mi nga trabahuan. Ngam kasano may aramid dayta no awan iti adamet nga panang tutok iti panaka isuro, panaka disciple mi Apo Dios tapno mas kami pa nga productive and effective kadagiti ministries Apo nga adda nga kasapulan nga aramidan mi. So nga Apo Dios, bendisyon ng titunggal church mo ditoy Benguet,
kan dagiti lang churches mo ijay Pangasinan kan ditoy kabangibang provinces tapno as nga na-remind kami manen daytoy panagkadwa ti mission ken discipleship ket adda po nga iyaramid mi nga talaga. Salamat ket amin dagiti kararag mi in Jesus name. Amen. Thank you very much kakabsat ket ti Apo iti mang bendisyon kada kayo. Tuloy tayo no lipas pangaldaw. Okay, thank you so much, Pastor. Again, nabagas nga insight. So, well, the heartbeat in the church like that, no other than doing mission. Doing mission and discipleship. So, tatagal kat ayak man iti President iti organization for some announcement, please. Pastor. Or other I guess I don't people. Food. Okay, naibag na tayo amin outside. Salamat, Paso. Urayan tayo di-announcement from the teaching. Stay tayo na lang dito nagtugawan tayo mukhang crowded. So we are now more than 480. Amen. So, praise God. Go back. Okay. Nawatan tayo man ganun ni Pastor Costes and both of students and Pastor Pan. Really. Pastor Costes. Kakausan, nag-DJ support in churches tayo for our Bible school, DJ Bontok. So, magaling dito yung kanya katatan. Thank you. Pastor Costes. Amin. Okay, Pastor Pat. Pastor Pat, please come. Okay, may sama teacher tayo di school, Pastor Costes. So, ako na natatay niya baba, no tayo di invitation, tingin fellowship, umay kayo madakos. So, praise God, kayo, nag-rinner kayo iti kanta, kaya madaya tayo ni Apo Diyos, nagiging blessing, kaya wala pa iti pakaususalan niyo, na mag-train, nagiging anak tayo, kasama tayo pa na magbibigay, nagiging sasawa na. In behalf of the Fundamental Baptist Theological Seminary, Bontok, thank you very much for your support. And other than pleasure of it, we be received. At tatamat lang at receive 1 million ito na may submit me dyan si Treasurer H.H. Pilander. So, thank you very much. God bless, and rest assured that is a partnership with this Bible school in Bontok. And if you have time, please visit us
And tatay, may isang project tayo pati TJ, pinaka-roof, so di kasangan chapel, na so di naka-focus kami kata. Men's dorm na pasan, so mga tiyay, tiyo, tatay, kami. But for the meantime, na natin role, the Bonta Baptist Church is willing na mag-accommodate iti estudyante tayo. And enrollment bigaya is June 9 and 10. So it's coming school year 2025, 2026. Again, thank you and God bless you. Yun, pinag-pray ni Pastor Wilmot.